حمدا لله، صلاة وسلاما على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان بنعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، para alim ulama, sadhâjâ tokoh masyarakat, sadhâjâ pengurus Sitkon Kecamatan Camplong, sadhâjâ jemaah Sitkon sè hadir saat mangkèn, wabil khusus jhughân sahibul hajah panitia sè bâdâ neng ka'dinto. Hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng kita areng-sareng mojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Saka'dimma bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng Allah sampè' malem mangkèn ghi' èparèng kasempadhân odi' bâdâ è dhunnya. Artèna ghi' èberri' peluang sareng Allah bhâdhân kaulâ sadhâjâ kaangghuy nyo'on sapora dâri satèya dhusa sè pernah èkalako. Bâ bilâ orèng ampon sèdhâ, tantona ta' bisa, bhunten. انقطع عمله، إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Manossa bilâ ampon sèdhâ, dhâbuna Ghustè, nèka sadhâjâ amalla pegghâ'. Artèna tadâ' amal sè èpadâpa' ka orèng ghellâ', kecuali tello'. Kongang bân Allah Ta'ala è alam kobhur, kabulâèpon, èpaibâdâ akadhi para nabi-nabi. Ka'dinto menurut hadis, ka'dinto tiap taon haji. Haji para nabi. Kemungkinan jhughân para aulia-aulia sè ampon sèdhâ bân Allah Ta'ala èpakongang haji, coma ta' ollè ghânjhârân, bhunten. Dhâddhi makana ajri napa nyamana انقطع عمله kan pegghâ' amal kowa, pegghâ' ghânjhârânna. Tapè kaangghuy ngala' kasennengngan è alam kobhur kongang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng ghellâ' ka'dinto èpaibâdâ. Bahkan bânnè coma masalah ibâdâ. Sadhâjâ kalakowan na' poto. Akadhi mangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ bâdâ kegiatan mangkèn nèka sabâ' neng bhuju'. Bhuju' Cèplong, Bhuju' Pangloros. Bânnya' makbar, bânnya' kobhurân, bânnya' kobhurân. Nèka na' onèng manabi bhâjjhrâ è alam kobhurân. Mandhâr bhâjjhrâ kabbhi sè bâdâ è ka'dinto. Nèka bân Allah Ta'ala èpaonèng ka na' potona kalakowanna sè odi'. Mon andi' pottra-pottrana, kompoyya, sadhâjâ onèng. Onèng. Allah تعرض الأعمال. Bahkan amal nèka bân Allah Ta'ala èpatao ka Nabi Adam. Dâ' ka bângatowa bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Abul Basyar, Nabi Adam alaihissalam, sè terkenal neng Isra Mi'raj, neng langngè' partama, Rasulullah ka'dinto apangghi sareng Nabi Adam. Bâdâ orèng nèngalè ka kanan, kasokan, bhunga. Sabhâligghâ, manabi nèngalè ka kacèr, molar, sossa. Rasulullah tanya dâ' ka Jibril, ternyata Nabi Adam. Anapa Nabi Adam? Ma' pas malaikat Jibril, ma' Nabi Adam mon nèngalè ka kanan, bhunga bân Allah Ta'ala èpanèngalè dâ' ka amalla na' potona. Dhâddhi kalakowan na' poto kaulâ bân sampèyan nga' mangkèn nèka Nabi Adam teppa'an bhunga mangkèn. Kalabân kalakowan bhâdhân kaulâ sadhâjâ hadir along-polong dâ' majlis taklim sè èbâdâ'aghi neng Dhisa Kersempal, Kampong Pangloros, neng halaman napa? Bhuju' Cèplong. Ènterran bân Allah Ta'ala èpaonènga. Bahkan bânnè ka Nabi Adam jhughân ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah la mangkèn onèng bân Allah Ta'ala èpaonèng. Bâdâ malaèkat sè ngaterraghi. Parèng onèng ya rè. Ja'far, sèrana èbitong kabbhi. Bâdâ kabbhi. Entar ka majelis dzikir. Nèka Kanjeng Nabi. Rasulullah bhunga. Bahkan kana' ka bângatowa, ka rèng seppo sè duwâ'. Bân Allah Ta'ala èpadâpa', èparèng onèng. Bhunga rèng towa, pas adu'a rèng towa dâ' Allah, "Ya Allah, mandhâr-mandhâr paterrossa na' poto bhâdhân kaulâ, ana' bhâdhân kaulâ, alako ibâdâ dâ' ka ajunan Tuhan." La du'a nèka ghânjhârân ibâdâ, tapè walaupun rèng seppo adu'a, nèka ta' ollè ghânjhârân, bhunten. Sabâb inqata'a amaluhu, ampon pegghâ'. Kèng kaangghuy ngala' kasennengngan è alam kobhur. Nèka bânnè ca'èpon kaulâ, nèka ka'dinto kayakinan Ahlus Sunnah wal, bâdâ hadisèpon, bâdâ kètabbhèpon. Sapanèka jhughân, naudzubillah, sabhâligghâ, na' poto alako dhusa dâ' ka Allah, naudzubillah min dzalik. Onèng sadhâjâ, èparèng onèng Nabi Adam, jhellingngaghi molar Nabi Adam. Tako' ta' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanèka jhughân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èparèng onèng. Saterrossa bângatowa, rèng towa sè duwâ', onèng sè ampon sèdhâ. Karo ana'na sèdhâ. Alako rèya, alako rèya, alako jhubâ'. Nangès rèng towa. Adu'a ka Allah, tapè mon rèng towa ghellâ' bhâjjhrâ la. Èngghi mon ta' bhâjjhrâ, ta' rèpot sè adu'a, bhunten. Rèpot bân sè sareng malaèkat, mandhâr sapora sadhâjâ. Amin, Allahumma. Adu'a, ya Allah, moghâ cepet paabâli ana' bhâdhân kaulâ, Ghustè. Moghâ sapora sè ngantowan paabâli. Nyo'on rèng towa. Parabu sè kaulâ amolja'aghi, saterrossa marè sokkor ka Allah, ngèrèng masalawat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalabân ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Jemaah sitkon sè kaulâ amolja'aghi, kalerressan malem mangkèn, malem Kemis ketiga ghi mangkèn ghi. Terros, ya, rèng olan lagghu' malem kaulâ kacamplong. Saèstona mangkèn ca'èpon camplong, karana onèng ka masè ka sè bhendher. Ponapa camplong Kemis ketiga, ponapa ombhân Kemis ketiga? Ombhân ghi. Oh, ghi. Camplong èsabâ' lagghu' malem bi' kaulâ malem Jumat. Alhamdulillah. Artèna mandhârân pangajiân-pangajiân enga' mangkèn nèka, akadhi sitkon, bân pangajiân-pangajiân sè laèn sè lakar abhâkta kasalameddhân dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat, mandhâr èpaterrosa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' ka na' poto kita ila yaumil qiyamah. Amin, Allahumma. Bahkan sampèyan wasiat ka na' poton. "Na', ko' mon matè ko' lagghu' terrossaghi, yâ, noro' sitkon," saompama. Lah nèka tiap ana' ghellâ' dâteng ka sitkon, sampèyan sèdhâ, kaulâ bân sampèyan ampon sèdhâ. Pas ana' dâteng hadir ongghu. Lah nèka karana atoro' dâ' ka wasiatta panjhennengngan, bân Allah Ta'ala jhughân èpapadâ ghânjhârânna, èpangalè, èpadâpa' sareng Allah Subhanahu. Sabhâligghâ sanèka jhughân para rabu jemaah sitkon. Mon awasiat kalakowan jhubâ', "Na', kalakowan rèya terrossaghi, yâ, engko' mon matè." Kalakowanna jhubâ' saompama. Nom-ènoman, bu-sabu, bân samacemma. Terrossaghi ongghu bân na' poton. Lha nèka tèyap na' poto alako. Ghândhusan noro' jhughân ollè. Naudzubillah min. Makana mon kèng kalakowan jhubâ' jhâ' sampè' wasiyattaghi. Jhâ' sampè' wasiyattaghi ka na' poto. La na' la cokop engko' bâ saompama. Apa mon nabi wasiyattaghi no, neng kanto bhender. La taziru waziratun wizra ukhra. Orèng ta' nangghung dhusana rèng laèn, kecuali sè ètangghung nèka bâdâ duwâ'. Baru ètangghung. Pertama, dhiyâ pon ghulâ wasiyat, kalakowan jhubâ'. Bânnè ètangghung tapè noro' dhusa. Nomor dua, napa nyamana, termasuk jhughân wasiyat, mon matè engko' dhâggi' tangèsè saompama. Sabâb nangès kalabân wat-towat arèng cerrèng, mon bâdâ rèng matè. Nèka padâ sorèng kalakowan orèng jahiliyah dhimèn, ghi' zamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kèngèng nangès tadâ' masalah, bhunten. Nangès, semua kasèdhân rèng seppo, kasèdhân tarètan, kasèdhân ana', bân laèn-laèn, nangès. Karena manossa. Coma jhâ' sampè' arèng cerrèng, jhâ' sampè' awat-towat. Marèng jahiliyah nèka para rabu. Mon matè, mon kapatèyan, nèka alu-alu ghulu è tana, alu. Aghulu-aghulu, kalambhina rè-carè. Dâteng tong napa polè tatangghun, nangès noro' aghulu kèya dâ' nèka. Nèka orèng jahiliyah. Nèka ta' bhâghus, ta' ollè, dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi coma nangès biyasa. Ghi artèna karena ghi la wajar, nah, salako manossa. Sabâb bilâ ampon nèka èngkot bilâ orèng nèka ampon sèdhâ. Kaulâ bân panjhennengngan sampon sèdhâ, dhika parè ta' katemmon polè, bhunten. Mon padâ salamet, kemudian insyaallah pangghi neng akhèrat, neng sowarghâ. Amin, Allahumma. Mon ta' salamet, naudzubillah. Pas ta' salamet sampama. Bâdâ sala sèttong ta' selesai, sè ana' atau sè emma' ta' salamet. Ta' pangghi, bhunten, kemudian. Kadhi orèng kafir, ana' maso' Islam, emman kafir terros matè, saompama nèka. Matè, ghi ta' katemmon, bhunten, bilâ matè marè, pon. Wassalam. Ta' katemmon. Coman, manabi orèng ka'dinto Islam, sèdhâ dâlem kabâdâ'ân Islam, walaupun ghi' persepperan ghâllu, walaupun ghi' persepperan ghâllu, ghi' ta' èsapora bân Allah, coman matè sapora sadhâjâ. Nèka akhèrra pamaso'. Nèka, makana neng kaduwâ, "Siqal ladzina amanu taqau ilal jannati zumara." Jhubudhân rèng-orèng nèka abrong-rombong maso' ka sowarghâ. Ca'èpon ulama, rombongan nèka berdua. Bâdâ rombongan nèka karena sabâb èlmo. Orèng èlmo arombong. Nah, santrè ngajhi ka ghuru. Ghuru ngajhi ka ghuru. Ghuru terros ka attas. Sampè' dâpa' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi, nèka rombongan. Arombong kemudian. Arombong. Makana bâdâ lokomotif, ya, pon pertama bâdâ lokomotif, pas bâdâ gerbong. Gerbong nèka rombongan. Nomor dua, ghi èlmo sè bâdâ silsilah, sè bâdâ sanad. Sè insyaallah mandhâr arombong kaulâ bân sampèyan. Kadhi èlmo tarekat. Makana jhâ' napo' tako' maso' tarekat. Sè pentèng tarekat bhendher, tarekat lakar sè ngajhâk dâ' ka syarè'atta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè arombong. Bâdâ jhubudhân ta' arombong, kadhibi'. Sè la sè kadhibi' nèka, naudzubillah. Ca'èpon ulama, orèng sè ghi' persepperan, ta' sapora bân Allah, ta' noro' rombongan, ghi' sepper, ghi' napa, ghi' sassa ghâllu, ghi' soccè ghâllu. Sabâb sowarghâ nèka tempat soccè. Nah, baru bilâ èpongghâ èsabâ' ka ma'ul hayat, nyontallaghi bi' malaèkat, pas dhâddhi odi' polè makè areng. La dhâddhi areng, pon. Kèng begitu èotta'aghi ka aèng odi'. Odi'. Langsung ghântheng, pas bhuru nèka maso' dâ' ka sowarghâ. Dhâddhi budhâna rombong, la enga' mangkèn nèka mandhâr rombong kabbhi. Nèka arebbhân bânnè jhânjhi lagi, bânnè jhânjhi, bânnè jhânjhi. Dhâddhi noro' maso' tarekat. Sè bhender tarekat napa bhâi? Bab tarekat nèko bânnya'. Taman sè bhender. Tarekat lakar sè sanadèpon, silsilaèpon asambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana jhâ' ko'-tako', jhâ' bânnya' orèng terkadang tako'. Maso' tarekat nèka tako' bânnya'. Molaè dhimèn ghi' zamanna Sayyidina Abdul Wahid. Bânnya' tako', ètanya'aghi, arapa tako'? Tako', anu, Kèyaè. Tako', napa nyamana? Ghilâ, ca'èpon. Tarekat nèka bhunten, ta' maghilâ, bhunten. Paham, ghi? Korè lakonè kalabân bhender, niat bhender, alako bhender. Arèya dzikir ka Allah, ma' ghilâ. Ta' bisa, bhunten. Asalkan niatta bhender. Asalkan niatta bhender. Nah, polè pas ta' èlakonè, ghi tadâ' dampak. Cuman walaupun ta' èlakonè, jhughân sabudhiyân bân Allah Ta'ala mandhâr papolonga sadhâjâ. Sè penting jhâ' megghâ', jhâ' niat ambu. Enten, akadhi jadab, majdub, akadhi harara, itu masalah lain. Masalah lain, overdosis. Dhâddhi manossa ka'dinto, kenapa saos manabi overdosis? Manabi overdosis nèka. Kèya dhâ'âr mon bânnya' ghâllu ghi dhâddhi panyakèt. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa bhâi? Makana, "Inna hadzal din matinun," dhâbuna Ghustè. Aghâma la tejjheg la, laon-laon la, fau-fau ghi lo birifqi. Adhebbhi kalabân lakona kalabân sabiyasa bhâi nang-tennang. Jhâ' thang-mathetteng, jhâ'. Naudzubillah, nongghâlân, nongghâlân. Thang-mathetteng la tako' ta' ètarèma bhâi. Sè penting neng aghâma nèka, terutama neng syariat. Sè penting para rabu jamaah sitkon teppa'. Ah, makana neng kanto. Salat, sè penting teppa'. Walau sanilai mon la teppa', nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb sadhâjâ Allah Ta'ala sè narèma. Bhender salat, napa ètarèma bhunten, tadâ' onèng bhunten. Sè penting abâ' ampon la alaksanaaghi parènta. Salat sè lèma' bâkto saompama. Marè kala wudu, bhender wudun. Secara syariat, syariat ponapa? Secara rukun wudu, fardhon wudu. Bhender. Asolat, ghi jhughân secara salat bhender. Jhâ' ko'-tako', artèna jhâ' mang-mangmang, tako' ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè penting teppa'. Sor kadhâng sètan sè aghudhâ ka atè nèka. Abhâjâng sè dhâggi' korang anu, ghi. Takbir polè. Dhi-budhina dhâddhi wes. Takbir. Tako' la ta' teppa' bhâi. Sè penting teppa'. Allah Ta'ala sè nilai. Alhamdulillah, ghân parèng bi' Allah Ta'ala èpakenceng salat. Èpakenceng alako parèntana Allah. Dhân kaulâ sadhâjâ la sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala nilai bân Allah. Dimma sè makè lèthèng-mathèthèng, saompama, naudzubillah. La kok lèthèng, tapè ta' ikhlas. Dhâddhi din aghâma nèka, inna hadzal din matin. Matin. Ghi lakar. Akadhi akala salat, kalabân sè bhâghus. Bi' Rasulullah lakar èanjurraghi. Mon salat, pako ngangghuy kalabân sè lakar bhâghus neng dâ'rân, mongghu adâ' neng kanto. Ghi nongghâlânon, ghi bânnè pas ta' assa, salat nèka para rabu. Sè penting notop aurat, mon orèng lakè' antara bujel bân nèka orèng lakè', dhâddhi mon orèng lakè' ngangghuy kathok na'-kana' mangkèn, karo napa nyaman? Tato' gendhen to'ot karo. Kan bâdâ ghi. Ghi asalat essa. Kèng coma ghi korang parju, kecuali dâlem kabâdâ'ân darurat. Andi' polè, atau neng pajhâlânan. Ghi' tadâ' masalah, bhunten. Allah Ta'ala sè nilai. Sè penting nutup aurat. Sanèka jhughân rèng binè'. Karena jhâ' tong-tettong, ghi' palèng ghi' bhâghus mon ka'anu, bilâ solat pangagghuy napa nyamana. Ghuy ka'rowa, ghuy surban, ghi' bâdâ polè, ya. Tong-tettong. Tapè atèna bânnè karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ta' ètolak sareng Allah. Essa secara syariat, bhâghus secara syariat, secara zahir, bab syariat nèka anilai ibadah, anilai masalah nèka zahir. Nahnu nahkumu bidh-dhawahir, wallahu yatawalla 'alas sarair. Zahir. Dhâddhi syariat nèka. Dhâddhi syariat nèka sè nilai zahir. Secara zahir bhâghus, secara zahir nèka sah. Tapè sè nilai batin, sarair, sir, nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè kaulâ molja'aghi, malem-malem. Alhamdulillah, malem mangkèn ta' ojhân tèngghi. Terus ta' ojhân sampè' marè. Dan kaulâ sakejjhâ' aghi' bhâkal maddhebbhâ sèttong bulân sè sangat molja jhughân, ghi' ka'dinto bulân pasa. Sè ka'dimma kaulâ serrèng mator, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilâ ampon la maso' Rejjeb. Bulân Rajab enga' mangkèn, nèka Rasulullah pertama maso' nèka du'a. Insyaallah ampon la apal sadhâjâ du'a tèngghi. Dâ' remma, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa ballighna Ramadan." Nèka du'a nèka nandhâ'aghi jhâ' abâ' ampon la siap menghadapi Ramadan. Menghadapi Ramadan. Rasulullah begitu maso' Rejjeb, siap ampon. Ngadhep nyo'on barokah ka Allah. Artèna barokah napa? Ziyadatul khair. Allahumma barik li. Ya Allah, moghâ-moghâ aparènga barokah ajunan Tuhan dâ' kaulâ. Ghi' mon bâreng bânnya', lana. Tapè ghi' pakè kadhibi', lana ghi' tadâ' masalah, bhunten. Ilm fi, barik lana fi Ramadan, fi Rajab, ilm Rajab, ya Allah. Ghutâ parèngè barokah, Ghustè. Barokah nèka ziyadatul khair. Bân Allah Ta'ala ètambâ kabhâghusân sadhâjâna hal. Omor, bhâdhân èparèngè sehat, omor èparèngè lanjhâng, rejekkè jhughân èparèngè ghâmpang, nèka nyamana barokah, ziyadatul khair. Barokah sè artèna kabhâghusân, sè lakar kabhâghusân ghellâ' abhâkta dâ' kasalameddhân dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Rasulullah nèka sè so'on, begitu maso' bulân Rejjeb. Du'a. Nyo'on 2 bulân nèka. Anapa 2 bulân? Kaangghuy persiapan maso' dâ' ka bulân Ramadan. Sabâb bulân Ramadan nèka termasuk bulân maghfirah. Bulân panyapora. Panyapora dhusa dâ' ka Allah Subhanahu. Makana orèng mendheng Ramadan ghi' alako maksiat, ghi' naudzubillah. Padahal Allah Ta'ala nèka nyiapaghi sèttong bulân. Ilm sataon neng 12 bulân. Nèka kaangghuy mokka' labângnga panyapora, kaangghuy orèng sè mènta sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mokka' bân Allah. Sampè' Rasulullah adhâbu, "Sapa-sapa orèng sè apasa neng bulân Ramadan, kèng lakar imanan, wahtisaban karena Allah, nèka sapora dhusa sè kaadâ'." Sanèka jhughân sapa-sapa orèng sè abhâjâng malem, di antara bhâjâng malem nèka para rabu tarawih neng bulân Ramadan karena Allah. Karena Allah kenapa? Terro sowarghâna Allah, tako' dâ' narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imanan wahtisaban nyaman. Jhughân sapora dhusana sareng Allah. Maka dâri panèka molaè mangkèn la niat pasèhat bhâdhân, mungkin parèng barokah, sehingga maso' ka Ramadan abâ' bisa apasa. Nèka. Sehingga begitu maso' ka Ramadan, dhing malemma di samping sholat sè fardhu, enga' sholat sè lèma' bâkto, jhughân bisa alaksana'aghi sholat sonnat. Sholat sonnat nèka di antara tarawih. Bânnè tarawih malolo bânnya'. Qama Ramadan. Man qama Ramadan. Kan neng kanto para rabu. Jhughân panjhennengngan sadhâjâ neng bâkto tarawih, jâgâ neng masalah sah bhuntenna sholat. Ollè dhi wudu, ghi sadhâjâ bânnè coma tarawih saèstona. Sadhâjâ neng sholat sè lèma' bâkto jhughân jâgâ. Wudu, pas salat, bâdâ tor kadhâng tarawih nèka rebbhu'ân. Jhung ceppeddhân, èngghi napa èngghi? Bânnya' ta' bânnya' jhung ceppeddhân? Bânnya'. Neng ghâlânon, ghi neng ghâlânon ta' langkong jhâ' tersinggung. Tor kadhâng coma rebbhu'ân anu langghâr per langghâr kanto bâdâ, kanto bâdâ. Bilâ tè-teliti coma rebbhu'ân napa? Rebbhu'ân napa? Kita penting. Napa ya, apa lagi? Nanti salat itu tiba pas sè makmum, sè orèng nyarè, di masjid cepet. Wah, bisa. Wah, lè kattona. Makmum ka malangghâr nèka. Abit. Lagghu' malem engko' ambu alem. Nyarè sema, bânnya' ta' bânnya' enga' nèka. Nyarè sè cepet. Kèdâ' masalah, sakalè cepet korsa. Bab sholat nèka bâdâ rukun neng sholat. Tuma'ninah di antara rukun. Neng-neng. Neng-neng. Tuma'ninah nèka neng-neng. Bâkto maca, napa nya, ruku', neng-neng è bâkto ruku'. Tuma'ninah, sakadâr maos subhanallah, sakejjhâ'. Allahu Akbar, seumpama. Neng-neng. Dhâddhi mon Allahu Akbar, Allahu Akbar, dâ' nèka karowan ghi' ta' tuma'ninah nyaman. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaulâ toman nemmo nè, gini, Kak. Makmum lesso. Lesso di budin. La biyasa saos. La biyasa. Lesso. Apa rèya ca'èpon ghulâ, ghulâ ghu ta' neng-neng ghellâ'. Ghi mungkin lakar bertuma'ninah, adâ' masalah, bhunten. Artinya sesuai kalabân rukunna sholat. Fatihah. Sebab rukunna sholat nèka saèstona sakonè'. Pertama takbiratul ihram. Allahu Akbar pertama. Takbir pertama karowa. Ghi sholat napa bhâi? Saya sholat fardhu atau sholat sunat. Sunat nèka meliputi bânnya'. Bâdâ sholat mutlak, bâdâ sholat tarawih, bâdâ sholat sunat napa nyamana? Dhing malem tahajjud, bâdâ sholat hajat, bâdâ sholat nèka, sholat nèka. Bânnya' macemma sunat. Sè pentèng pertama takbir, Allahu Akbar. Niat. Nèka rukun nyamana, aniyat. Niat nèka sè nyama niat, kaulâ serrèng mator, qasdu syai'in muqtaranan bil fi'li wa mahalluha fil qalbi. Asajjhâ alako sèttong-sèttong, asajjhâ alako sholat sunat, soma sunat nèka. Atau mon fardhu, dhuhur, asajjhâ alako sholat dhuhur. Dhâddhi asajjhâ ponapa? Ghi asajjhâ, bâ' asajjhâ niat. Niat kodhu remma. Apa èbâli bân ulama kaangghuy mata anu, èlafallè. Usolli fardhad, mon dhuhur. Atau usolli fardhal. Soma ta' ngoca' usolli fa assa, assa ta' napa, bhunten. Sè pentèng qasdu, qasdu syai'in. Èlem atè. Bânnè lèsan. Mon lèsan tor kadhâng orèng kan lafal, usolli, usolli, usolli. La tako' kalèro bhâi. Atè sè bhender. Qasdu syai'in. Asajjhâ alako sèttong-sèttong. Asajjhâ alako sholat sobbhu, seumpama. Atau dhuhur. Abhâreng bân alako nèka inda Syafi'i. Sè mu'tamad, sè toro' kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, sè umum neng Madhurâ, ulama-ulama Madhurâ. Dhâddhi abhâreng. Dhâddhi begitu ngoca', la neng kanto tor kadhâng masalah kaangghuy orèng sè ta' biyasa. Akhèrra pas dhâddhi orèng ghellâ', dhâddhi napa nya, wes? Sabâb kodhu abhâreng begitu ngoca' alif Allah nèka kodhu abhâreng bân aniyat. Aniyat kaulâ ca' Madhurâ padâ, ta' masalah, bhunten. Ca' Arab jhughân padâ. Sholli fardhu dhuhri. Allah, makana terkadang lanjhâng. Allah, sampè' ta' dhugghâ nyabân. Èngghi napa èngghi? Èngghi bânnya' ta'. Karna è lem atè ta' lem ngoca'. Polana ta' ghellem aniyat. Allah, babu tok, boli polè. Allah. Bânnya' ghânèka. Bânnya' èngghi. Akhèrra orèng ghellâ' maso' sètan sè anyama walhan. Ngodâ aghudel matè. Anu, nèka sè ta' teppa' ghuru. Anu, korang teppa' ta', apa, terakhir ta' abhâreng bân ta' akbar, nèka ta' abhâreng. Nggak boleh, boleh. Nèka gara-gara ghudhân. Nèka gara-gara nèka, napa nyamana ghulu? Berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan neng kanto, nah. Abâ' aromasa tako' ta' ètarèma bân Allah, tapè dhi-budhina maso' sè, naudzubillah min. Biyasa Allah, Bang. Mon ta' bisa bhâreng, niyat kaadâ', ndak masalah, bhunten. Begitu sampèyan jâgâ, lem atè niyat, mon ta' bisa, kèra malarat sampèyan. Niyat kaulâ bhâjâng dhuhur pa' raka'at, Allahu Akbar, marè pon. Paham, ghi? Mon lakar ta' bisa abhâreng. Ghi mon bisa abhâreng, abhâreng. Sabâb inda Syafi'i sè mu'tamad, sè terro kaulâ bân sampèyan kodhu abhâreng. Ghi nèka jhughân masè mowa. Mowa, mon wudu. Abhâreng. Di bâkto aèng, napa nyamana, bâsso'aghi ka mowa, è lem atè, niyat kaulâ ngala' wudu, ngèlangaghi hadas kènè'. Marè pon. Karena ngèlangaghi hadas kènè'. Niyat kan, cuman kos dua niyat. Niyat ngèlangaghi kan. Makè mon kèng pakomplit kèlan nyabân ta' dhugghâ, ta' osa pakomplit kok. Makana terkadang mon pakomplit nèka kaulâ salat dhuhur empa' raka'at, madhep kiblat, sambi makmum karena Allah Ta'ala. Pas ta' dhugghâ bâto, burung saniyat. Sè takbir, abit takbir polè. Ini. Makana, sè penting la dua qasdu syai'in. Muqtaranan bil fi'li nèka mongghu Syafi'iyah, abhâreng kalabân alako. Nèka nyamana tamaso' nèka rukun nèka. Takbir. Takbiratul ihram nèka nyaman buton. Marè Allahu Akbar. Ghi pas terros Fatihah. Di sampèyan ta' osa napa doa iftitah, ta' sonnat karo coma. Kabira, walhamdulillahi katsira. Ila akhir sonnat. Iftitah. Sonnat. Ta' maca ta' napa. Fatihah. Lah neng Fatihah nèka apa teppa'? Coba bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dolin, men. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fuh. Ruwet sè noro'. Teppa'. Bâca sè penting on-laonan, ta' masalah. Tinggal seumpama mon on-laonan ollè sèttong seumpama. Mon ceppet ta' temmo karo'na, malaèkat sè ollè saja èghârendhem. Molaè bârâmpa? 10 salam seumpama. Èngghi ngala' sèttong bhâi. Pokon mon makè bânnya' terros èghârendhem bân malaèkat. Ta' terros sasolat, èghârendhem. Malaèkat dhibi' ta' ngartè ponapa sè kaanu. Bismillahirrahmanirrahim. Dhalim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yasin, Allahu Akbar. Èngghi kor teppa' ka sarat. Karo hukum ndak masalah. Wah, nomor dua. Di antara polè tuma'ninah. Tuma'ninah kan neng-enneng. Begitu marè sampèyan maca Fatihah. Baik imam, sè ta' maca napa sorat ta' masalah, bhunten. Sè maos sorat nèka sonnat. Maos sorat. Sorat. Sorat kulhu. Kan biyasana toro' dinapa karo biyasana? Mon tarawih karo. Alha biyasana. Malè ghâmpang enga'. Karna mon Syafi'iyah, sè toro' bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka, salat tarawih nèka, bânnya'an 20 salam, 20 raka'at, 10 salam, ètamba tello', witir. Lah, witir nèka tor kadhâng orèng ta' paham. Termasuk jurus tongghâlân apa nyamana? Tarawih, bhunten bânnè, witir so tarawih nèka laèn, lè. Mon witir nèka bilâ bhâi bisa. Walaupun bânnè neng bulân pasa. Ya, mangkèn sampèyan bâdâ bhâjâng Isya, sè penting bâdâ bhâjâng Isya witir nèka. Bâdâ bhâjâng sonnat, pas è akhèrra kalabân witir. Bisa. Witir nèka palèng sakonè' saroka'at. Witir. Ti, abâli ka ghellâ'. Kènè' nèka jhughân ti begitu Allahu Akbar, aruku'. Neng-neng sakejjhâ' sakadhâr maca, makè ta' maca subhana rabbiyal a'la, ta' napa, bhunten. Karena cuma sunnat. Pas terros i'tidal. Dâ' nèka jhughân. I'tidal nèka jâgâ dâri ruku'. I'tidal nèka para rabu, jâgâ dâri ruku'. Jhekjhek. Nah, sakadhâr jhughân maos subhanal, makè ta' maos sami Allahu liman hamidah. Ghânèka la nyama, napa nyama tuma'nina. Sapanèka jhughân ruku'. Ruku', sojud, marè-marè i'tidal, sojud. Toju' neng napa nyamana antara sojud duwâ'. Nèka jhughân kodhu neng-neng sakadhâr maos subhanallah. Sakadhâr. Makè ta' maca, "Rabbighfirli warhamni," ta' napa, bhunten. Kèng mon bisa maca. Dâ' nèka. Maca on-laonan. Gitu kan, sapanèka jhughân bâkto sojud. La-mala sojud nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka manabi sojud palèng abit. Sampè' sèttong sa'at sareng Siti Aisyah radhiyallahu anha, èkètèma dâ' remma sampè' ètobi'. Pas ta' paghuli Rasulullah, dâ' abit asojud. Mon ghulâ bân sampèyan kan palèng bârâmpa detik. Rasulullah, sabâb du'a sè palèng mandhi neng sojud. Bab sojud nèka bicara masalah sujud. Abâ' teppa'na èna. Teppa'na maèna abâ', è ajunanna Dzat sè Maha Kobâ, èngghi nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cèthak nèka teppa'na kan molja cèthak nèka. Manossa nèka kan palèng molja kan cèthak, karena tas-atas. Cèthak. Tapè bâkto sojud sabâ' ka bâbâ. Èsabâ' ka napa nyamana? Ka bhumè. Asojud dâ' ka Dzat sè Maha Kobâsa. La neng kanto. Napa nyamana? Ghi' coma ca' Arab, jhâ' ca' Madhurâ. Mon la du'a, paham? Mon lem solat ta' ollè ca' Madhu. Salana bhâsa Arab nèka bhâtal solat nèka. Bhâsa Indonesia seumpama. Sojud, paham maca napa? Saya, ya Allah, moga-moga sapora ghulâ engko' dâ' Ghustè. Mon sengaja bât, mon ca' Madhurâ. Amar Rabbi, Rabbighfirli, nyo'on sapora ka Allah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Ini bâli ndak masalah, bhunten. Kaulâ nyo'on moga nyapora ajunan Tuhan dâ' kaulâ, ya Allah. Di, napa nyamana, nèka neng solat. Di jhâ' pet-ceppet, sabiyasa bhâi. Jhâ' tako' kaangghuy imam, kaangghuy imam, jhâ' tako' èdhinggâl, lerres, èanjurraghi aghâma, "Idza amma ahadukum falyukhaffif," dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon bâ'na dhâddhi imam, dhâddhi dâ'-adâ' nèka solat, napa bhâi, ngimami tahlil. On la'an falyukhaffif, kan ringan bhâi. Jhâ' kabbhiyâghi. Sabâb hiburin sè macem-macem orèng. Èngghi napa èngghi bâdâ sè towa, bâdâ orèng sè makmum mon solat kasoso, bâdâ mon sojud abit ghâllu, napa berteng, anu napa nyamana, pelengngen. Oh, biyasa ngan-ringan. Coma mon kadhibi' èatorè. Èatorè, makè abit èatorè. Dhâddhi mon dhâddhi imam nèka enga' tahlil. Ghi jhughân jhâ' nè'-sakonè'. Ngimami tahlil seumpama. Bâdâ tor kadhâng ngimami tahlil nèka orèng, wah, ngola' fidâ, èncan fidâ 1000. Adâ' sè tahlil budhu, sè noro'aghi. Budhu ta' budhu? Mon sampè' 1000. Tèghâ-tèghâ tobi' bân anu, bân bi' sèrèng. Apa? Abit aja. Pagghun ta' dièdingngaghi. Neng kadhibi' èatorè tahlil. Pamit. Neng napa saos? Bilâ polong bân rèng bânnya', falyukhaffif. Ngan-ringan bhâi. Ta' osa teng-maretteng, ta' osa bit-abit. Sabiyasa. Dâ' nèka jhughân, makana kaulâ pernah bâdâ rèng atanya ka kaulâ bânnè neggur. "Kèyaè, ajunan manabi nabâjju ma' sakonè', ma' sakejjhâ'. Mènta abit ghi. Dhâggi' wah agrendem ghânèka engko' bi' ghulâ. Mènta abit ghâllu. Agrendem. Dâ' nèka, Bang, abâli ka tarekat ghi. Dâ' abâli ka tarekat. Tarekat nèka kalakon nèka sè bhendher, sè penting. Nèka èpo-compo saèstona. Èlakon rè bhender. Rè bhender nèka sè penting. Bânnè, ya, bânnè mon malem mangkèn kompol, pas ngalakonè, marè nèka molè, mon tadâ' enga' nèka polè, pas sambung. Bânnè dâ' nèka, bhunten. Sè penting èlakonè po'-compo'. Kènè' sakonè' ta' napa. Napa polè bisa bânnya', sè penting istiqamah. Bab istiqamah nèka khairun min alfi karamah. Malarat. Orèng sè istiqamah nèka malarat. Bahkan Ghustè adhâbu, palèng bhâghus kalakowan nèka khairul a'mal adwamuha, sè istiqomah. Wa in qalla, sapanèka sakonè'. Sè penting istiqomah kalabân niat murni, mukhlishina lahuddin. Kan sakonè' ta' napa. Saompama nèka sè nyama istiqomah sampèyan. Sampèyan bân marè maghrib, compo'en, ngalakonè dzikir, kan sakonè', terros dâ', bân marè maghrib, terros, terros. Lha nèka nyamana istiqamah. Bân marè isya, terros bân marè isya. Dhâddhi istiqomah nèka ngalakonè sèttong amaliyah, sèttong amalan, sèttong wirid. Mon wirid nèka aurat, sè nyama aurat nèka amalan bâcaan-bâcaan neng sè bâdâ enga' mangkèn tarekat nèka. Nyamana aurat ka'rowa. Wiridan. Wirid. Bi' ulama nyama wirid, aurat. Te, napa nyamana, sè terros-terrosan. Terros. Adwamuha, sè langgeng terros. Mon marè isya, marè isya terros. Saos kan sakonè'. Saompama sèttong sa'at sampèyan ka Sorbhâjâ, neng bâkto nèka bâdâ kendaraan ta' ngalakonè dzikir saompama. Nèka, insyaallah bân Allah Ta'ala, walaupun abâ' ta' dzikir, ècatet jhughân, tetep ècatet. Sè penting istiqomah. Nèka manfaatnya istiqamah. Wa in qalla kan sakonè' ta' masalah, bhunten. Cè' pon ghulâ ghellâ' ibadah ta' parlo teng-macatteng. Bânnya' bhâghus. Paling bânnya', jân bânnya', jân bhâghus. Coman bhâghus napa nyamana? Sakonè', tapè ongghuwâghi ongghu. Lebbi bhâghus tapè bânnya'. Tapè coman kèng kènè' ka cè' pon ghulâ ghellâ'. Malaèkat èangghep anu bân malaèkat, èangghep napa nyamana? Agrendem, istighfar. Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwa, astagfirullahaladzim, 1000. Bânnya'an 1000. Tèngghu catet jhughân neng akhèrat èbâca. Wah, tolèsan si fulan, marè maghrib, dhep ka bârâ', è langghârrâ, magrindem. Ta' nyamè malaèkat dhibi' ta' ngartè napa sè èkabânta. Ampon laonan bhunten mangkèn kan sakonè'. Dhâddhi, dâlem acara, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, sè ta' ètolèsè agrendem. On-laonan, ta' masalah. Mangkèn kan sakonè', napa polè bânnya'. Bânnya' jhung bhâghusân. Saterrossa parrabu nèka ampon la para' sajjhâm. Para' sajjhâm, satengnga jhâm lebbi. Bâdâ tojjhuwân, ghi. Bâdâ maso' anyar. Oh, ghi, torè. Alhamdulillah, pabhunga sampèyan bân Allah Ta'ala dâ' ka jemaah sè bân Allah Ta'ala èpakenceng maso' tarekat Naqsyabandiyah. Dhâddhi, tarekat nèka malè paham sampèyan. Tarekat nèka para rabu. Sèng binè orèng tor kadhâng bâdâ orèng sè pas bilâ maso' tarekat pas nè-bânnè ka'rowa nè, pas bâdâ sareng laèn la ka'rowa sè mabudhu tor kadhâng. Pas nyamè anu, anu, tarekat ca'na wali. Naudzubillah min. Bânnya' sè nganèka. Tarekat nèka para rabu, tarekat dhân jhâlân. Tarekat nèka jhâlân menuju dâ' ka ridhona Allah Subhanahu, artèna menuju ridhona Allah dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tarekat. Sadhâjâ amalan napa saos padâ ngambri ridhona Allah. Dhân tarekat. Jelas atèn. Jhâ' terro bilâ maso' tarekat, lem atèn pas terro bisa adâ' nèka, bisa adâ' nèka, bisa ngabbher, bisa jhâlân è aèng, saompama, bisa nebbhâk orèng. Naudzubillah min dzalik. La ya'lamul ghaib illallah. Makana, neng aghâma kaulâ ghellâ' mator, "Nahnu nahkumu bidz-dhawahir, wallahu yatawalla 'alas sarair." Yang bâdâ terkadang kalabân hayal-hayal, ètolongè bân jin, bân sètan, lagghu' bâdâ rèya, ngabâlâ ka orèng. La ya'lamul ghaib illallah. Bânnya' sè nga' nèka. Aromasa dâ' remma ghi. Ta' ngartè ghi usul nyata. Te, napa nyamana? Terro bisa ngabbher. Mangkèn nèka la ta' osa dhâddhi nga' nèka, mon terro bisa ngabbher, sè penting andi' pèssè. Ghi mungkin sè modâ ghi la ka Jakarta. Bârâmpa dâ' nèka tikèdhâ? Noro' kapal terbang. Ghi mon terro jhâuwân polè, èngghi mon sambi ibadah, noro' atau haji. Nèka nèka pon. Nèka terro ngabbher, ta' osa wet-wet. Ngamallaghi napa-napa dâ' nèka. Ghi sambi napa ghunana makè bisa ngabbher? Ah, napa ghunana? Bâdâ orèng bisa ngabbher saompama. Napa dhun? Manfaatdhâ ka orèng laèn. Ta' korang abân dhibi' terro èalama orèng. Èngghi napa èngghi? Waro bisa ngabbher. Waro ajhâlân è aèng saompama. Makana idza ra'aita rajulan yatiru fil hawa, yamshi fil ma, la taghtar. Mon sampèyan katemmo bân orèng, rèng-orèng, Pak, yatiru fil hawa, ngabbher, bisa ngabbher, bisa jhâlân è aèng, bisa adâ' nèka, bisa nebbhâk orèng, la taghtar. Jhâ' tertipu sampèyan. Jhâ' tertipu. Nèka kongang kalakowanna sètan, kalakowanna jin. Aghâma nèka aghâma nyata, aghâma nèka. Islam nèka nyata. Aghâma nyata, sè dhâhir sè èlakonè. Nahnu nahkumu bidz-dhawahir. Aghâma nyata. Bânnè hayali-hayali, bânnè khayali-khayali. Bânnè nèka, bhunten. Nèka aghâma. Bânnè masalah khayali, lagghu' bâdâ apa, pas kadâtengan bhuju', pas dâteng aromasa anu, anu. Bânnè nèka kan khayal nèka nyamana. Khayali. Rasulullah nèka ngajhâri nèka maèlang nèka sèstona. Neng Arab lambâ' nèka zaman jahiliyah. Bânnè ta' pènter orèng, bânnè. Ghi coma ghi nèka. Nebbhâk orèng. Jahiliyah. Ngangghuy napa ansab, ngangghuy napa nyamana. Kèna napa nyamana karo mon kè nganu karo biyasa. Prembun, ngangghuy karo. Nèka jahiliyah. Dhâddhi orèng tebbhâk, entar pas ngala' napa dâ' nèka. Napa, bukka'. Orèng anu, pas tèngghu anu, kakè anu, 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 anu. Atebbhâk ka orèng, naudzubillah min, la ya'lamul ghaib illallah. Sè pentèng abâ' nèka nahnu nahkumu bidz-dhawahir. Abâ' nèka ngokomè masalah, ngadhebbhi masalah, alako masalah, dhâhir saos. Berjalan secara dhâhir, secara kamanossaan, neng alam syahadah. Alam syahadah nèka, ghi alam dhunnya mangkèn alam syahadah nyamana. Alam nèka biyasa. Ghi bân Allah Ta'ala sè andi' lako ghi alako. Mon sè adhâghâng ghi adhâghâng. Sè atanè atanè. Nèka nyamana alam syahadah. Ghi sè dhâddhi pegawai, dhâddhi pegawai. Bân samacem. Dâ' hayal macem-macem. Terros nèka sè mabudhu terros kadhâng kapèkkèran. Hayal macem-macem. Makana tarekat Naqsyabandi. Bab tarekat nèka bânnya'. Tarekat sè bhendher nèka tarekat sè nyambi syariat Rasulullah sallallahu alaihi. Napa? Syariat Rasulullah, syariat dhâhir. Nahnu nahkumu bidz-dhawahir. Wallahu yatawalla 'alas sarair. Makana dhâbuna ulama, Allah Ta'ala kongang aparèng onèng ka kabun. Jhâ' sakèya ta' kandhângan bân syarè'at. Tantona bi' engko' èkabâlâ apa sè bhâkal terjadi satèya sampè' kiamat. Sabâ' terkadang orèng bi' Allah Ta'ala rukkul hijab, tèbâ sè dheng-ngandheng, èbukka'. Coma syarè'at ta' ollè. Napa syarè'at? Nahnu nahkumu bid-dawahir. Engko' ngokomè dhâhir. Artinya napa? Napa dhâhir? La ya'lamul ghaib illallah. Nèka sè anu. Ta' onèng napa dhâggi' bâdâ ojhân apa bhunten, lagghu' napa terjadi, napa lagghu' napa. Adâ' onèng bhunten. Sè onèng namong Allah Subhanahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lerres, mon Rasulullah jhâ' Allah sè abingbing ka'dissa'. Bânnya' dhâbu-dhâbu sè lakar menganalisa sè pon rèng mangkèn, zaman-zaman akhèr. Mola para' kiamat dâ' iyâ, asratus sa'ah. Nènggi bhender dhâbuna. Sabâb abhâreng sareng wahyuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana neng kanto permasalahan. Dhâddhi tarekat Naqsyabandiyah, Qadiriyah, Syadziliyah, Rifaiyah, Sammaniyah, Sattariyah, bân tarekat-tarekat sè mu'tabarah, sè lakar silsilaèpon asambhung dâ' ka Rasulullah, sè nyambi syarè'at. Nyambi syarè'at kor apa? Nyambi asholat sè lèma' apasa neng bulân Roma, hajji dâ' Baitullah mon kowat entar molè, azakat mon dâpa' sanisab bân sataon. Nèka syarè'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi nyamana kalakowan-kalakowan sè èpakon bab syarè'at nèka meliputi dilema hokom, mon bahas nèka abit. Bahas nèka abit, lèma' hokom wajib, fardhu. Mon ta' èkalako, dhusa ka Allah. Bâdâ sonnat, mon èkalako ollè ghânjhârân. Manabi ètinggal, ta' dhusa. Dhâ' nèka bâdâ haram, mon èkalako dhusa. Mon ta' èkalako ollè ghânjhârân. Nèka sabhâligghâ wajib. Nèka syarè'at nyamana. Bâdâ polè ghi' bânnya' èbahas bân ulama, dhâddhi kètab. Kètab rajâ, kètab macam-macam, molaè dikènè'. Kètab mungkin neng pondhuk rowa, molaè di Safina, tentang masalah sholat, tentang istinja, bân samacemma. Safina, Sulam, apa terus ke atas, ke atas, ke atas. Kètab. Nèka nyamana syarè'at. Nah, syarè'at nèka ta' nyelempang dâ' nèka. Dhâddhi bânnè khayal. Bânnè khayal. Bânnè khayal. Jhâ' terkadang bâdâ khayal. Bâdâ laon compo' kalè sabbhân lambâ'. Laon kobhurân, kèng orèng ampon la tersepora bân Allah. Kaulâ ghi' bânnè lao' dhimèn. Ghi' barangkat dâri ilmu khayal nèka. Entar ka, kaulâ teppa' neng-neng sareng Sayyidina Abdul Wahid. Lem-malem marè anu, marè asar, nyamper, ya, bu-dhâbuwân. Bâdâ dâteng nèka kadhuwâ. Bâdâ sè abhâkta nèka, Pak Tommy, Masya Allah, bânnya' onèng, bâdâ èngghâr sempat. Terros nyabis ka Sayyidina Abdul Wahid. Tènga'aghi, "Èngghi nèka mangkè, Kèyaè. Andi' Kèyaè, ento, andi' mator apa dâ' panjhennengngan?" "Apa?" "Ka'dinto mator, Kèyaè." "Apa?" "Ka'dinto bâdâ salamma Allah dâ' panjhennengngan," jân. Pabi' Sayyidina, "Pon maghi bungol nèko ghilâ, ma'. Ghilâ. Ghilâ." Enten dhibi' mapoko'a. Ghi' mon ta' onèng syarè'at la karè nga' nèka. Kèra ollè salam dâri Allah Subhanahu, mator ka Sayyidina Abdul. Bâdâ ghulâ nèka. "To, Kèyaè, apa parlo?" "Ka'dinto ngatorraghi salam Allah dâ' panjhennengngan." "Puh, puh, maghi bungol, ma'. Ghilâ nèko, ghilâ pon." Nèka nyaman kan khayal. Kan sanget anu, napa? Akan rèng anu, Allah. Mon sè ngaku rèng ta' onèng napa. Mon ollè salamma Pangèran. Opo? Andi' kopèng maghi 20. Èngghi napa èngghi? Makana neng kanto bâdâ pertimbangan, napa bâdâ masalah neng makana masalah neng kanto. Bâdâ carèta. Carèta bâdâ tello' orèng, bâdâ kamakul bâdâ empa' pon. Oke. Jalan topot tinggal lagghu' bilâ pangghi polè, tèngghi. Mangkèn malem Jum'at, malem Kemmès, ombhân sè bhâkal dâteng kan tadâ' bhârâi kan. Dhâddhi bâdâ napa nyamana padâ ngonèng dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Bhârâi neng bulân Rebbâ ètarèk dâ' ka haul biyasanèpon. Sè biyasa bân taon. Mangkèn kalerressan bâdâ compo' lao' kassa dâlem Kè Syafi'i. Bâdâ neng dâlem Kè Syafi'i haul. Insyaallah èbukka' bilâ rencana. Mon ta' bulân Syawal, bulân Takèpè' tèngghi. Insyaallah. Ya, wali kalabân nèka. Ghi mandhârân. Tettep èparlangsa omor. Bisa nyapo' polè dâ' pembukaan. Dhâddhi mangkèn ètotop sementara. Kaangghuy persiapan ngadhebbhi bulân pasa. Nah, pas kaangghuy dhâggi' sè abâ' adâ, alhamdulillah, pas syukur dâ' ka Allah, panjhennengngan sadhâjâ, pas lakonè dhâggi', jhâ' nakal. Bâdâ tor kadhâng sè nakal, cuman ghân abâ' malolo. Tè'aghi lambâ'. Makè ngoro, dinah jhâ' engko' jhitong tojjhuwân apa? Kèng malaè bi' malaèkat ècatet. Ècapo' maso' ka rombongan èncan. Nèka sè nakal. Nèka tongghâl na'-kana' mondhuk, anu, sè pentèng kan nyama mondhuk makè saarè, satengnga arè. Pas ècatet alumni. Kan èngghi. Makè satengnga arè, ècatet alumni. Tapè ta' napa, bhunten, teng bangsa bhunten, tèngghi. Ngghi, ta' napa, ghi mandhâr arebbhân. Mandhâr arombong sè budiyân. Dhâddhi sè anyar, bi' kaulâ napa nyamana, bai'at, bab neng tarekat nèka bai'at. Bai'at. Bâdâ bai'at nèka, bâdâ atanya ka kaulâ sabbhân. Bai'at, ca'èpon Naqsyabandiyah nèka. Naqsyabandiyah. Karowa bâdâ neng anu. Jhâbâ lambâ'. Nèka mon rèng abai'at nèka pas anu, èpandi'i ghâllu. Èbâghâi lem jeddhing. Bâghâ. Ghi ontong kaulâ ta' noro' aliran nèka. Jhâ' anu sampèyan sè anyar èbâghâ dâ' jhâ' anu. Bâghâ lem jeddhing. Èncan mèlang dhusa. Dhusa. Nga-tengnga malem arowa. Nga-tengnga malem. Molaè bâghâ nèka ghi' pas solat. Mara solat, pas èpolodhâ jâ. Pas terros èlorobi. Èlorobi napa nyamana? Kapan. Bherri' kafan. Enga' rèng matè ka arowa. Pennengneng. Sampè' sobbhu. Jhâ' sè kaulâ, naudzubillah, ngghi, mandi aliran nèka jhâ' anu. Cellep kabbhi, ya. Naudzubillah min. Pangghâmpang, bai'at nèka ada hanya aspirasi, ada apa yang menyampaikan atè. Abâ' noro' maso' tarekat Naqsyabandiyah, kalabân kalimat sè ètonton dhâggi'. Maka lem atè aniyat. Lem atè. Sabâb nèka kullu napa nyamana la, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyah." Nah, satèya kalakowan nèka kodhu niyat. Dhâddhi sampèyan maso' tarekat, kodhu aniyat lem atè maso'. Maso'. "Wa likulli imri'in ma nawa." Manossa nèka tergantung niyat. Napa niyat walaupun maso' tarekat, mon niyat laèn-laèn. Makana, "Faman kana hijratuhu ilallah wa rasul, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih." Dhâddhi, niyat apa? Ghi adâ' polè ngambri ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maso' tarekat abai'at. Bhunten ta' èpandi'i, bhunten. Cuman kèng noro' kalimat kalabân aniyat. Aniyat. Dhâddhi, nah, niyat ghellâ' ongghuwân ongghu. Jhâ' sampè' tongghâlla lambâ'. Bâdâ orèng anu, èbai'at, èsompang, ya. Tapè nèka kèra-kèra sompal, ya. Kèng ghul ta' mokka' orèng sèdhâ ampon orèng lambâ'. Dâri bârâs. Dhâddhi, entar sèttong tempat, noro' bai'at. Bai'at napa dâ' nèka? Pas apèra bi' kancana, ya, anu. Tapè bânnè tarekat, bânnè tarekat. Bân kancana èpanglo, "Puh, sè mano apa ya?" "Enjâ', engko' kèng rang-ngèrangè, can." Onèng rang-ngèrangè, ghi. Nah, ghulâ ta' tako' enga' nèka dhâggi'. Makana niyat pongkon nongko, ètonton bân ghulâ, kok kèng rang-ngèrangè oca' ghulâ dhâggi'. Naudzubillah min dzalik. Ènta' panglo bân kancana. Apa noro' kakè ngoca'? Enjâ' engko' ta' noro'. Ah, kèng rang-ngèrangè, can. Kan ro' bunte' ya, Madhurâna. Naudzubillah min. Makana neng kanto kaulâ serrèng wong kaulâ nonggu, maso' tarekat. Sabâb tarekat nèka bânnè kalakowan in-mainan. Mulai paham sèka. Tarekat nèka saè Naqsyabandi bân tarekat sè laèn, sè lakar muttasil dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka tarekat para ulama, para auliya, para walina Allah. Mon rèng nga' ghulâ kenapa ta' kèng terro ilmu maso' ghellâ', kèng terro abâ' kèng pola-pola jhubudhân, men Allah èpolong-papolong jhubudhân. Mon bâdâ kenapa? Apa? Tarekat nèka tarekat walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Auliya, termasuk aqtabil auliya. Sè neggu' nèka aqtabil auliya, molaè dhimèn, terutama sadatina Khawaji Kani Syab'ah, Madhabi Naqsyabandi. Bab tiap-tiap nèka bâdâ kutub, bâdâ wali kutub. Neng tarekat nèka, Madhabi Qadiriyah, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, Madhabi Syadiliyah, Syekh Abil Hasan Asy-Syadili, bân tarekat-tarekat sè laèn. Madhabi Naqsyabandi bâdâ pètto', aqtabil auliya, wali kutub nèka. Nèka sè jelas, lakar sè èsapakadhi neng tarekat Naqsyabandi. Kèng terro nèka, pola bân Allah Ta'ala jhubulân abâ' èpapolong noro' rombongan. Amin, Allahumma amin. Ngarep nèka bânnè jhânjhi, tapè ngarep abâ'. Ya, nèka mungkin bânnè karena nèka napa? Ngabuwâghi amal napa sè ambuwâghi? Kaulâ bân sampèyan nèka. Ngabuwâghi amal napa sè ambuwâghi? Enta' kèng terro along-polong, èpapolong bân Allah. Bab sowarghâ nèka larang. Larang. Ridhona Allah ka'dinto larang. Sangat larang. Ridho Allah ka'dinto. Termasuk sowarghâ nèka nyaman ridho Allah. Tè orèng begitu maso' ka sowarghâ, orèng ghellâ' èridho Allah. Sowarghâ nèka ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara fi qalbil bashar. Nèka bicara masalah sowarghâ kemudian. Ngono larang. Sèngghâ ètèmbhâng bân amal kaulâ bân sampèyan napa? Kan kaulâ serrèng acarèta. Bâdâ orèng ngabuwâghi amal, bânnè ngabuwâghi ridhona Allah. Èlem amal ghellâ' bânnè kèng karana ngabuwâghi ridho. Tapè kèng karana ngabuwâghi. 500 taon abit. Nèka neng napa nyamana neng kètab èterrangaghi nèka. Oke, neng lambâ'. Bâdâ orèng ulama, ulama nèka 500 taon ibadah ka Allah. Ta' orèng maksiat ka Allah, neng sèttong sombher, neng sombher nèka bâdâ bhungkana dhâlima, nèka sè dhâ'âr. Neng attas ghunong, jhâu dâri tempat. 500 taon abit. Bilâ ampon orèng ghellâ' nèka sèdhâ, neng asar, èterrangaghi, ètèmbhâng bân malaèkat, bân Allah Ta'ala èpakon tèmbhâng amalla. Tèmbhâng. Terros, bi' Allah Ta'ala èpakon orèng ghellâ', malaèkat, arè pamaso' ka sowarghâ sabâb tang rahmat. Ollè ridho dâri Allah. Sabâb orèng ka'dinto bilâ orèng la ollè rahmat Allah, artèna orèng ghellâ' ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhè' mator orèng nèka. Bani Isra'il, ulama neng Bani Isra'il itu. Mator, "Ghustè, bhunten, Ghustè. Kaulâ 500 taon, Ghustè, abidhâ ibadah dâ' ka ajunan Towan, ta' onèng maksiat dâ' ka ajunan Towan." Iyâ mara, mon dâ' iyâ, mon kakè ngabuwâghi amal. Bi' engko' ètèmbhângnga amal sè 500 taon, bân tang nè'mat sè èbâghi ka sèdhâ, nè'mat panèngal. Sè bisa nèngalè. Sèttong nèka ta' laèn, nè'mat tanang laèn. Tèmbhâng. Dhâddhi, amal 500 taon, amal bhâghus, ètèmbhâng sareng nè'mat Allah. Nè'mat Allah sè èparèngaghi ka orèng ghellâ', nè'mat bârâs, bisa nèngalè. Nèngalè. Hanya nèngalè malolo. Begitu ètèmbhâng kala amal sè 500, berrâ'ân nè'mat. Laèn nè'mat laèn sè bisa ajhâlân laèn polè. Ghâ' tèmbhâng nèka. Sè bisa adhâbu, sè bisa mèreng, sè bisa napa nyamana, tanang, bisa ngala', bisa adhâ'âr. Kan panèka al-panèngan. Akhèrra parènta bân Allah, malaèkat, orèng rèya maso' ka naraka. Naudzubillah min, tapè akhèrra kalabân rahmat Allah, kalabân Allah Ta'ala, panyamponan Allah, orèng ghellâ' mator, "Ghustè, èngghi kaulâ bânnè karna amal. Kaulâ karna rahmat aja." Iyâ. Pas akan tunduk dâ' ka Allah Subhanahu, ta' sombong akhèrra orèng ghellâ'. Bu, nèka karna sombong. Begitu. Napa nyamana orèng ghellâ' bân Allah Ta'ala ngaku nga' nèka, bi' Allah Ta'ala èpakon pamaso' ka, sabâb sadhâjâ para rabu. Orèng sè maso' ka sowarghâ nèka jhubudhiyân. Nèka bânnè ca'na kaulâ, dhâbuna Rasulullah, bânnè karna amal, tapè karna rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat nèka kanèserranna Allah. Ollè kanèserran dâri Allah. Nyaman rahmat. Coman sè ollè kanèserran kodhu amal, kodhu alako. Atoro' parènta. Terros sowarghâ yarjun najat. Walam yasluk masalikaha. Innas safinata la tajri alal yabasi. Terros salamet. Terros rahmat. Tapè ta' alako. Dâ' bhârâng sè bisa molè rahmat dâri Allah. Kita ta' bisa, bhunten. Ta' bisa. Kita ghellâ' dâri rahmat nèka kanèserranna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala nèka andi' sèpat Rahman Rahim. Rahman nèka neng dhunnya. Rahman. Sadhâjâ bân Allah Ta'ala èpamèlo. Islam, rèng kafir. Sadhâjâ. Termasuk hèwan-hèwan apa sadhâjâ. Atas rahman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahim, sèpat rahim Allah, ca'èpon jhubudhiyân neng akhèrat, khusus dâ' ka orèng sè pamaso' ka, mandhâr maso' sowarghâ sadhâjâ. Bân alhamdulillah, sè terakhir dâri kaulâ, sebelum kaulâ baiat, sènga' sampèyan nga' hadir nga' mangkèn. Termasuk maso' tarekat bân samacemma. Nèka kalakowan kaangghuy akhèrat, Lè'. Jhâ' sampè' menghayal kaangghuy dhunnya. Jhâ' sampè' menghayal kaangghuy dhunnya. Bâdâ orèng ca'èpon rè-bârè sabbhân, yang bânnè-bânnè rampo. Ca'èpon sitkon nèka kaangghuy kasoghiyân, can. Kaangghuy kasoghi, bisa soghi, berdoa sè masoghi. Ya Allah, ca'èpon ghulâ mator ka ghulâ. Iyâ, masalah soghi urusan Allah. Masalah nyo'on kabbhi terro ca'èpon ghulâ. Nyaman rèng mènta. Enga' ghellâ' sè baca kan. Aghnina bi ghinaka amman siwaka. Allah ya Mughni, ya Mughni napa? Nas'aluka ghinad dahri ilal abad. Ghustè, ghulâ pasoghi salanjhângnga. Soghi konapa? Sè maksud soghi nèka neng kanto. Soghi dâri laènna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ta' karep dâ' laènna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghinad dahri nyaman. Nas'aluka ghinad dahri ilal abad. Allahumma ya Mughni, nas'aluka ghinad dahri ilal abad. Ya Ghani, Allahumma ya Ghani. Dâri terros du'ana karowa. Nah, makanya sè ngambri abâ' ta' ngambuwâghi laènna Allah. Soghi sè maksud nèka. Abâ' ta' apa nga' ghulâ bân sampèyan nèka tor kadhâng kan ghi' ngambri ka laènna Allah. Ngambri ka laènna. Aghnina bi ghinaka amman siwak. Kan dâ' nèka. Moghâ-moghâ masoghi ajunan. Bi ghinaka kalabân kasoghiyân ajunan. Salaèn ajunan, salaèn laèn ajunan, Tuhan. Moghâ-moghâ ghulâ bân ajunan, Tuhan, ta' paterrowa, ta' panyandherra, ta' aghântonga dâ' laènna ajunan, Tuhan. Nèka nyaman ghina, amman siwak. Aghnina bi ghinaka amman siwak. Dan nèka jhughân ya, ya Mughni, ya Mughni, nas'aluka ghinad dahri ilal abad. Nas'aluka ghinad dahri ilal abad. Artèna napa? Ta' ngambuwâghi laènna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enga' sitkon bânnè kènè' nyo'on, nyaman rè nyo'on kèdâ masalah, bhunten. Bân Allah Ta'ala èpakon nyo'on. Sè penting nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngambuwâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' nèka. Bânnè mon pas ta' èparèng, pas rang-morèng lè neng kanto. Polana bâdâ. Ko'-nyangko' enga' nèka. Èkatèma sitkon nèka napa nyaman? Èkatèma kaangghuy non ghellâ' non. Enten, bhunten, bânnè kaangghuy. Wa amma orèng kèng bânnè ghâmpang rejekkè Allah Ta'ala sè maghâmpang. Bânnè karena ro' buktèn. Bânnya' ta' bânnya' orèng sè malarat sè ro' sitkon. Èngghi. Jhâ' sitkon sè maghâmpang, tantona tiap sadhâjâ orèng maso' sitkon nèka. Ghi ghâmpang kabbhi, anu. Dhâddhi murni, dhâlem sampèyan ibadah ro' sitkon, bân laèn-laèn ro' tarèkat, murni kaangghuy akhèrat. Mènè bâdâ laèn-laèn. Mon kaangghuy dhunnya, ghi alako ka sabâ mon sè atanè. Sè adhâghâng ka pasar. Bân samacem. Kaangghuy dhunnya nyaman. Kaangghuy kaodi'ân. Dhunnya nèka kaangghuy kaodi'ân. Dhunnya nèka. Abâ' terro odi' è lem dhunnya. Salama odi' è lem dhunnya, parlo dhunnya. Salama abâ' nèka odi' è dhunnya, parlo dhunnya. Mustahil, bâ, bâdâ orèng ngoca'aghi engko' odi' è dhunnya, ta' terro dhunnya, mustahil. Kèng terro matèya pon orèng nèka. Paham? Mangkana dhâbuna Sayyidina Hudzaifah lambâ', dhâbuna Sayyidina Abdul Wahid. Engko' bân orèng jhâ' hèd, kèta patandhâ dhunnya jhâ' pon. Enjâ' engko' rè jhâ' odi' è dhunnya matandhâ dhunnya. Kèng engko' selektif, artinya ta' pas dâri dhunnya èpamaso'. Èjhilingngaghi ghâllu. Mon bhâghus, ya èkala'. Mon jhubâ', tinggal nèka. Nyaman selektif. Mon bhâghus, kala'. Mon jhubâ', ètinggal. Èkala'. Mon onèng, ghi mon ta' onèng, laèn masalah. Nyaman ta' onèng, èngghi napa èngghi? Ghi mon ta' onèng, mon onèng ta' ollè, bhunten. Bâdâ bhârâng jhubâ'. Ompama, bâdâ pèssè bâri' orèng, ngabâlâ orèngnga. Nèka, Kèyaè, kaulâ salma ajunan towan 1 juta. Namong ka'dinto ollèna maèn, Kèyaè. Ollèna maèn, saompama. Atau ollèna ngèco', saompama. Ghi haram èkala' bân kèyaè. Èngghi mon ta' ca'-ngoca'. Ghi jhâ' kèyaè bânnè wali, bânnè tao ka bhârâng ghaib. Jhâ' pon ghellâ'-ghellâ', "Nahnu nahkum bidh dhawahir, wallahu yatawalla 'alas sarair." Èngghi ta' masalah mon ta' onèng. Bâdâ rèng salaman ka sampèyan, sedekah. Ta' ca'-ngoca' jhâ' èngghi kala' ta' masalah, bhunten. Mon onèng, ta' ollè kala', bhunten. Noro' haram. Mon èkabâlâ bân orèngnga, "Ya, rè engko' aberri' pèssè ka sè dhisa rèya. Engko' ollè ngèco', ollè anu, ollè rèya, ollè bu-sabu, ollè napa." Artèna ollè bhâreng maksiat ka Allah. Pangala' sampèyan ro' dhusa jhughân. Nèka molaè paham sampèyan. Bab abâ' nèka sakejjhâ' è dhunnya. Sakejjhâ'. Dhunnya nèka sakejjhâ' ta' abit, bhunten. Ghi palèng abit la 80 taon. Nèka rang-rang sè dâpa'. Arè nèka ghi la dâpa' ka omor. Bilâ ampon la dâpa' ka omor, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ ngarep orèng sè odi', panyamporan istighfar orèng sè odi'. Terutama rèng towa duwâ', kanca. Nèka sè arep. Mungkin, mungkin bânnè nèka napa? Di dhunnya nèka kepentingan dhunnya, makana palaèn. Untuk akhirat, na' sampèyan bâniat kaangghuy akhirat. È dâlem maso' tarekat, è dâlem maso' napa nyamana? Noro' pangajiân saè sitkon bân samacemma. Adâ' polè kèng niat kaangghuy akhirat. Artèna, ghu'-lagghu' èarep ghânjhârânna ghellâ' neng akhirat. Ti, sakalè aghi' akadhi sitkon bânnè kaangghuy dhunnya. Paham, ghi? Bânnè kaangghuy. Ngèrèng bi' kaulâ mangkèn, bi' attas anyar naggu' bulâ. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله.